ஹாய் ஹலோ எவ்ரிவன் வெல்கம் டு ஃபார்மாலேட். இன்னைக்கு நம்ம சேனல்ல பி ஃபார்மசி ஃபர்ஸ்ட் இயர் ஃபர்ஸ்ட் செமஸ்டர்ல இருக்கிற ஒரு இம்பார்ட்டன்டான 2 மார்க் ஆர் 5 மார்க் கொஸ்டின் தான் பார்க்க போறோம். ஹியூமன் anatomy and physiology 1ல இருந்து clotting factors. Clotting factors are the substances which is used for the blood clot. நம்ம blood clot ஆகும்போது தேவைப்படக்கூடிய substances பேர் தான் clotting factors. மொத்தம் 13 இருக்கு. அதுல 6th one மட்டும் absent. First one fibrinogen, second one prothrombin, third one tissue factor or thromboplastin, fourth one calcium ion, fifth one pro-acceleratin or label factor, sixth one absent, seventh one pro-converting or stable factor, 8th one anti-hemophilic factor AHF, 9th one plasma thromboplastin component or Christmas factor ரொம்ப இம்பார்ட்டன்டான 2 மார்க், 10th one Stewart factor or power factor, 11th one plasma thromboplastin antecedent, 12th one Hageman factor, 13th one fibrin stabilizing factor. இந்த 13 ஃபேக்டர் நேமையும் ஈஸியா மெமரைஸ் பண்றதுக்கு ஒரு நிமோனிக்ஸ் இருக்கு. First person told cancer leads piles, another child said protein high fat. இது எல்லாத்தோட ஃபர்ஸ்ட் லெட்டர் ஃபேக்டர் நேமோட ஃபர்ஸ்ட் லெட்டரா இருக்கும். ஈஸியா மெமரைஸ் பண்ணிக்கலாம். இதோட மெக்கானிசம் நெக்ஸ்ட் ஷார்ட்ல போடுறோம்.